Gooden Morjen, 27 Joa. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht. Mie freit et soo sea, daut du hast Tiet rut dien Dach jenomen, om hia auntokomen, om met ons opp Gott lowen un priesen vondoag Sindach zemorjes. Welkom tus. Un fa aule von junt, waut ons aum Livestream kjikjen, dan dankscheen fa de Jeläajenheit, daut wie kjennen en jun Heim nenkomen, en jun Foatich nenkomen, von wua emma jie ons kjikjen dan, veleicht von gaunz rom de Welt. Mien Jebäd es, daut Gott junt mucht rikjlich säajnen vondoag Sindach zemorjes. Wie wellen daut ieeschte aunfangen met de Bekauntmoakunk. De Elders hia bie Lebenswasser Kjoakj, dee plonen dise Wäakj aun de Elder Retreat to foaren. Soo, dee foaren fa een poa Doag wajch, un dise Tiet nämen see toom en Meetings sennen, toom plonen fa de Kjoakj, dee doonen uk Tiet nämen toom en Jebäd sennen, toom sikj fresch ernieren un toom Gott froagen, waut de Plon es fa daut näakjste Joa hia bie Lebenswasser Kjoakj. Un soo dee froagen, daut wie aus Vesaumlunk an unjastetten doonen en Jebäd äwa dise Tiet. Ekj wudd uk aul june Elren jlikj en Denkj haben, daut wan jie Kjinja haben tweschen 0 un 12 Joa oolt, un jie wellen an no de Kjinjakjoakj brinjen, wie velangen, daut een von de Elren ooda een Brooda ooda een Frint doabie es, wan jie june Kjinja nenchecken doonen. Doa bie dän Check-in-Prozess, doa jäw wie jieda Kjint eene Numma, un de Elren kjrieen uk de Numma, un wan doa eent waut fälen deit von de Elren derch dän Gottesdeenst, dan doo wie de Numma hia aun de Projektores naundachen. Un moakj junt daut uk, doa sent veschiedne Städen en de Väaleew, wua jie kjennen june Kjinja check-in doonen. Jie kjennen daut aun de Siedne Sied doonen, ooda aun de Nuadne Sied, soo doa sent veschiedne Städen, wua du daut kaust doonen. Wie woaren daut boolt soo moaken, daut de Kjinja doa nich mea nenn kjennen, onen daut een von de Elren doa uk bie es. Soo moakj junt daut, Elren. November dän 7., Klock 6 sowes hia bie Lebenswasser Kjoakj, hab wie een Methalpa-Owent jeplont. Un soo, wan du een Methalpa best hia bie Lebenswasser Kjoakj, du best enjelot rut to komen. Soo daut Sindach sowes, doa woat Onkas sennen, doa woat eene goode Tiet sennen. Un wie wellen bloos aus Lebenswasser Kjoakj een grooten Dankscheen sajen to jieda een von junt aus Methalpa. Un daut wie daut seenen doonen, de Tiet un de Gowen un de Jelt, waut jie brucken doonen, om dise Kjoakj wieda rannen. Soo, wie wellen een Owent aunreeden, doa woat Onkas un Sond sennen. Un soo aul jie Methalpa, jie sent enjeloden. Un soo, wan du een Methalpa best, dien Fru ooda dien Maun es uk enjeloden. De Kjinja woaren nich enjeloden sennen, buta dee sent uk Methalpa. Soo moakj junt daut, November dän 7. woat een Methalpa-Owent sennen. Wie froagen bloos, daut jie ons weeten loten doonen, aus jie woaren komen, om jenuach Onkas reed moaken. Soo, woo du ons kaust weeten loten, es wan du en dien PCO-App nenn jeist, en Planning Center Services nenn jeist, un dan du woascht no dien Schedule gonen. Wan du een Methalpa best, dan woat doa fa een Special Event, November dän 7., un dan kaust du doa Accept nopp drekjen, wan du plonen deist to komen. Ooda du kaust doa Decline nopp drekjen, wan die daut nich woat mäajlich sennen, dän Dach to komen. Soo, wie froagen, daut jie daut aula doonen ver November dän 3. Wiels wie woaren bloos jenuach Äten reed moaken fa de Menschen, waut aun dän App sajen doonen, dee woaren komen. Soo moakj junt daut. November dän 7., Methalpa-Owent. Jieda Sindach, haulf 11 zemorjes en de ieeschte Klausstow, hab wie eene Bädstow reed jemoakt fa die. Eene goode Jeläajenheit, om tweschen de Gottesdeenst Tiet nämen, om met Gott en Jemeenschoft sennen. Doa woaren Jebädspunkten nojedocht woaren, oba du kaust uk fa Dinja bäden en dien ieejnet Läwen, fa diene Frind, diene Famielje, onse gaunze Omjäwunk, onse Kjoakjenfamielje. Waut emma die aum Hoat lijen deit, kaust du hankomen, om eene Tiet sennen, om enstonen en Jebäd. Un dan tolatst, wie haben Lebenswasser Koma, daut es aun dise Sied Kjoakj. Du kaust die verbiekomen, wan die dan Äten fälen deit, diene Koma es veleicht een kjlien bät ladich. Un dee komen, woaren die een poa Äten toopstalen, gaunz omsonst. Ooda du kaust no de Lebenswasser Koma komen, om die doa unjastetten met de Jelt ooda Äten hanbrinjen. Daut sent aule Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Daut näakjste woa wie en eene Tiet von Aunbädunk nenn gonen. Hey, gooden Morjen, Kjoakj. Wie wellen vondoag aunfangen met een nieet Leet. Daut rät von, woo wie woaren niemols vejäten kjennen, waut Gott fa ons deed, daut hee fa ons storf un daut hee ons haft frie jemoakt. Ekj haud mol een Hoat, daut wia doot en de Sind, jebungen em Diestren, een krauftloos Sklow. Dan langd Himmel vom Kjriez no miene Seel, half veloa Krauft un must mie loten gonen. Ekj woa nich vejäten kjennen, Un ekj woa nich vejäten kjennen. Un no 10.000 Joa rom Gottes Troon, ekj sinj daut noch eemol un wada onen Enj. Daut Leet en mien Hoat woat fa emma ekj sinj, un ekj woa nich vejäten kjennen. Un no 10.000 Joa rom Gottes Troon, ekj sinj daut noch eemol un wada onen Enj. Daut Leet en mien Hoat woat fa emma ekj sinj, un ekj woa nich vejäten kjennen. Woa niemols vejäten, woa niemols vejäten kjennen. Ekj wia doot en de Sind, diene Leew jeef nich opp. Un ekj woa nich vejäten kjennen. Ekj woa nich vejäten kjennen. Woa niemols vejäten kjennen. Ekj wia doot en de Sind, diene Leew jeef nich opp. Ekj woa nich vejäten kjennen. See daut Grauf, wua hee lach, see dän Steen wajchjerollt, oppjestonen, oppjestonen, Jesus läft. See de Henj, see de Feet, feel de Wunden, jleew, oppjestonen, oppjestonen, Jesus läft. Oh, Jesus läft. Hee läft. Dee Krauft en Ieed opp Doot. Hee es heilich fa emma. Amen. Jesus läft. Jesus, du läfst. Wie danken die, Herr, fa waut du fa ons jedonen hast. Daut du ons soo goot best. Daut du een groota Gott best, Herr. Dankscheen. O Herr, mien Gott, wan ekj beseenen wunda, woo du de Welt en diene Aulmacht muakst. Ekj see de Stierns, ekj hia daut lude Rumlen, de gaunze Schepfunk rät von diene Krauft. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du. Daut hee aum Kjriez gaunz wellich wia to lieden, hee blad un storf, toom miene Sind betolen. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Wan Jesus kjemt met daut Trompetenschaulen, nemt mie no Hus, woo froo mien Hoat woat sennen. Ekj bieej mie doa en Deemoot ver mien Rada un roop dan ut: Mien Gott, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Jesus, wie komen ver die. Un Gott, du best nich een Gott, waut du bloos sitst un nuscht deist. Du best een Gott von Erwakjunk. Du best een Gott von Heilunk. Un du best een Gott von Läwen. Du best een Gott von niee Dinja. Un du west daut Baste fa ons, Herr. Dankscheen, Herr, daut du ons erwakjen west. Daut du west nich han, wie sellen sitten un nuscht doonen, oba wie sellen läwendich sennen, daut wie sellen frie läwen un nich en Kjäden, Herr. Wie wellen die bloos vondoag zemorjes danken, daut du een Gott von Erwakjunk best, daut du hia best, Herr, daut du ons soo goot best, daut du dien eensja Sän jeefst fa ons. Wie kjennen frie sennen. Un wie kjennen en Hopninj sennen, Herr, waut du woascht en ons Läwen doonen, waut du aul jedonen hast un waut du niemols woascht opphieren met doonen, Herr. Dankscheen fa ons Gott sennen, fa ons Voda sennen, fa ons Frint sennen, Herr. Wie wellen die zemorjes bloos aunbäden un die bloos Leew bewiesen vondoag zemorjes. Wie seenen, waut du kaust doonen, o Gott von Wunda. Du hast Krauft onen Enj. De Dinja, waut du jedonen hast, woascht du wada doonen onen Mot. Kjeene Waunt, kjeen Jefenkjnis kaun die trigj hoolen. Kjeen Woakj too groot fa die, nuscht too groot fa die. Du hast kjeen Kjarpa, waut du nich kaust heelen, kjeene Seel too schlajcht toom raden, nuscht too groot fa die. De Diestanis moakst du wada Dach, moakst du wada Dach, o Gott von Erwakjunk. De Hopninj läft, un dan hast du jewonnen, du hast aul jewonnen, o Gott von Erwakjunk. Du stuntst opp un siechst, un nu setst du eewich opp dien Troon. Wuarom saul ekj ferchten, waut du äwakomen hast? Ekj vetru opp die auleen. Kjeene Waunt, kjeen Jefenkjnis kaun die trigj hoolen. Kjeen Boajch too groot fa die, nuscht too groot fa die. Un du hast kjeen Kjarpa, waut du nich kaust heelen, kjeene Seel too schlajcht toom raden, nuscht too groot fa die. De Diestanis moakst du wada Dach, moakst du wada Dach, o Gott von Erwakjunk. De Hopninj läft, un dan hast du jewonnen, du hast aul jewonnen, o Gott von Erwakjunk. Komm, erwakj diene Velkja, komm, erwakj onse Staut. O Gott von Erwakjunk, jeet dien Jeist äwa dien Volkj. De Jebungenheit venichtst du, de Kjäden faulen no de Ieed. O Gott von Erwakjunk, jeet dien Jeist äwa dien Volkj. Komm, erwakj diene Velkja, komm, bäden bloos, jeet dien Jeist äwa ons Volkj. Äwa jieda Mensch, waut en dise Stow es. Äwa jieda Mensch, waut hia rom wont, Herr. Jeet dien Jeist äwa jieda Mensch, daut eene Erwakjunk kaun passieren. Daut eene Erwakjunk kaun passieren en ons Hoat, en ons Launt. Dankscheen, Herr, daut du wellens best, Frieheit to jäwen. Ekj bäd bloos Frieheit. Ekj bäd dien Jeist äwa dit Volkj. Daut kjeen Schlajchtet kaun passieren, daut aul daut Schlajchte fuat mott. Daut de Fient kjeene Macht haft. Oba daut aul daut Schlajchte fuat mott en Jesus sienen Nomen. Dankscheen, Herr, fa waut du woascht doonen. Kjeene Wont, kjeen Jefenkjnis kaun die trigjhoolen. Kjeen Woakj too groot fa die, nuscht too groot fa die. Du hast kjeen Kjarpa, waut du nich kaust heelen. Kjeene Seel too schlajcht toom raden, nuscht too groot fa die. Du hast nuscht too groot fa die. Dankscheen, Heilja Jeist, fa en onse Jäajenwoat sennen. Un dankscheen, Jesus, daut waut du hast fa ons jedonen. Wie sungen ieescht to die, Jesus, daut wie woaren daut niemols vejäten, waut du hast jedonen fa ons. Un wie sent hia vondoag toop, toom die huach häwen, Jesus, die enloden, Heilja Jeist, un bloos die aunerkjanen, die dankscheen sajen. Un daut wie daut nich woaren vejäten, waut du hast jedonen fa ons. Wan derch die kjemt de Erwakjunk, derch die sent wie frie. Du best de Heela, du kaust dän Kjarpa jesunt moaken. Un wie lowen die, wie danken die fa wäa du best, wäa du best to ons hia vondoag. Wie bäden en Jesus sienen Nomen. Well wie Jesus bloos ne Haunt jäwen. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Heilja Jeist. Halleluja. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Dankscheen fa bloos metmoaken un en Jäajenwoat sennen von dän Heiljen Jeist un am aunbäden un bloos metläwen un bloos Poat sennen von daut. Welcome aula hia. Mie freit daut, daut jie hia sent. Dankscheen, daut jie sent to dän ieeschten Service jekomen. Dankscheen fa rutkomen vondoag zemorjes, wan jie hia nie sent, ooda jie sent veleicht toom ieeschten Mol hia, ooda wäm komen hia Besieekj, met wäm toop hia jekomen. Welcome hia. Ekj hop, junt jeit daut hia scheen. Uk fa aul dee, waut online sent. Ekj weet nich, von wua jie ons kjikjen doonen, oba dankscheen fa bloos ons de Jeläajenheit jäwen, daut wie kjennen met junt toop Kjoakj doonen vondoag. Un bloos ons loten, daut wie soo Jemeenschoft haben met junt derch de Technologie, waut wie haben. So welcome uk met Lebenswasser toop. Välmol, wan ekj hia aun stage go, dan saj ekj, daut vondoag es een besondra Dach. Un ekj docht dise Wäakj aun, daut hab ekj mie jlikj nich bloos aunjewant, oba daut es werkjlich, wan ekj feel, daut es waut Besondret, waut doa aunjeit en Lebenswasser. Un mie jankat daut bloos met junt mettodeelen. Daut es een besondra Dach, wua veschiedne Dinja waut en Lebenswasser passieren un wua wie wieda wajch gonen, wua wie wausen doonen. Un vondoag es wada ons daut Dach. Een sea besondra Dach. Onse Elder Team, dee wausst. De Elder Team, dee woat jrata. So, wie haben twee niee Elders, wie haben doa to junt von jerät. Un wie haben met an lang jerät un met an en Kontakt jewast. Un wie kjikjen wieda wajch toom vondoag an bloos aun stage hia nopp kjrieen, bloos äwa an bäden. Un bloos an aunsaten, daut see aus Elders kjennen met ons toop schaufen. Mie moakt dit sea väl Moot, daut onse Team jrata woat un daut dee stoakja woat. Un so, ekj well hia bloos haustich een kjlien bät sajen, wie haben äwa daut latste Joa aus dree Elders jeschauft, wie wieren bloos äare dree. Un onse Räajel, un onse Kjoakjräajel, waut wie aus Elders haben, doa haben wie jesajcht, wie wellen nich weinja sennen aus dree. Un so, wie sent mootich, daut wie vondoag twee mea Elders doa kjennen aundoonen. Un so, en disen Elder Team, doa sie ekj de Chairman, de Leida von de Grupp un uk de Leida von de Kjoakj. Oba en disen Team, wan wie toop sent aus Elders, doa es mien Wuat nich mea jelich aus äant, ooda miene wan wie waut entscheiden doonen, wie doonen aula toop entscheiden. Un soo, ekj kjikj verwoat to met disen Team toop schaufen, met dise Elders toop schaufen. Un bloos, woo see mie halpen en dit gaunze Dinkj en de Kjoakj leiden. Soo, wie woaren bloos eene sea goode Tiet haben. Ekj kjikj aul sea verwoat to dit. Un dise näakjste Wäakj, soo aus jie aul hieeden, well wie wajch sennen opp een Retreat, woa wie een poa Doag wajch sennen. Wie wellen toop bäden, wie wellen toop bloos Gott siene Stemm hieren un plonen fa Lebenswasser, waut doa to komen es. Un soo waut wie en Lebenswasser nich doonen, wie doonen nich Elders ooda Prädjasch wälen. Un soo, wie saten an rut. Un woo daut schauft es, wie Elders, wie komen toop, un dan schriew wie ons waut Nomes opp. Un dise Nomes, dee kjikj wie een bät no de Nomes, waut doa oppleinen met waut daut sajcht en 1. Timotäus 3, met de Gowen, ooda met de Charakta, waut daut sajcht en 1. Timotäus, waut een Jemeentenleida saul sennen. Un dan, wan wie dise Nomes derch haben, dan bruck wie Elders Tiet un wie bäden doaräwa un wie komen toop un wie froagen, hast von Gott jehieet, woo feelst du met dit, woo wie verwoat gonen? Un wan wie, soo aus et nu wia, wie dree Elders, wie hieeden de Stemm von Gott, un soo dan go wie de näakjste Stap, dan go wie no dise Maun un froagen, haft Gott een Call, ooda haft hee die jeroopt? Es doa een Roop opp dien Läwen, daut du sust een Elder sennen en de Kjoakj? Un beid von dise Elders, dee haben jesajcht, yes, some aul von Joaren ea, un aul von nopp ea, some Joaren trigj, oba beid kjennen mie krakjt sajen, woo see haben jefeelt, daut Gott an roopt, un eene Stemm to an säd, ooda veleicht eene Persoon äwa an profeetisch räden säd, ekj jleew, du woascht een Dach een Elder sennen en de Kjoakj. Soo, wie kjikjen verwoat fa daut. Un soo aus wie doa emma nonkjikjen, es daut Gott, dee roopt de Elders. Gott, dee roopt de Prädjasch, un wie doonen daut bloos behaupten, ooda wie doonen an aunsaten, ooda aunstalen, some dee wudden sajen, bestädjen, un daut es waut wie hia vondoag doonen. Gott haft an jeroopt, un wie stalen an aun. Un Paulus, dee säd to Timotäus, daut, hee säd to, ekj meen, to Titus säd hee, daut hee saul en jieda Staut Jemeentenleidasch aunstalen. Un hee sajcht nich, daut hee saul dee gonen wälen ooda waut emma, nich daut daut wälen oajch es, oba hee sajcht, bloos daut hee aunstalt. Un daut es waut wie jleewen. Gott, dee roopt dee un wie stalen an aun. Un soo, ekj wudd froagen, Elders wudden oppkomen, de niee Elders, uk de aundre Elders waut aun Bord sent, komt aula nopp. Un dan well ekj bloos aula toop, daut wie woaren fa an bäden. Un fa dise näakjste Season, fa Lebenswasser, woo Gott ons hanleit aus Lebenswasser. Un soo hia ver, hia sent de niee Elders. Soo dit es hia Jake Thiessen un siene Fru Agatha. Un dit es Fernando Letkeman, siene Fru Irma. Un sitt dit nich noch een bät fein? Un, oh, ekj mott besieden bie de Fru stonen, om daut et fein sitt. Alright. Dit sitt fein, nich? Yeah. Alright. So, welcome, Elders. En 1. Timotäus, doa fangt et aun met, hee sajcht daut, wäa doa sträft no een Jemeentenleida to sennen, dee sträft no een goodet Aumt. Soo, dit es een goodet Aumt. Ekj hab jeseenen, woo Prädjasch noch maunchmol woaren rutjestalt, ooda waut emma, aunjestalt, ooda jewält, ooda rutjesat. Un daut sitt dan soo een truaja Dach. Daut sitt soo, dit es, nu es aules to Enj, daut es een truaja Dach, oba werkjlich, dit es een goodet Aumt. Ekj see daut soo, daut Gott haft junt jeroopt un jie gonen bloos een Staup wieda wajch un sajen, hia sie ekj, Gott, om enne Lien gonen, waut du hast fa mie, dien Roop, waut du hast opp mien Läwen, bloos daut utläwen, waut Gott fa junt haft. Un daut es een goodet Dinkj, daut es een Dach, om bloos freien un loten scheen gonen aus Kjoakj. Un wie freien ons met junt. Un besonda daut jie en disem Team sent, bloos om de Kjoakj, daut dit soo wieda leiden. Un om de Kjoakj rejieren, wie sajen maunchmol daut wie doonen de Kjoakj rejieren, wie aula aus Elders. Oba om de Kjoakj rejieren, dan brukt daut jeistelje Mana, waut doa hanjejäft sent to Gott sien Well un Gott sien Charakta bewiesen met äare Jedanken un met soo aus see äa Läwen doonen. Un wie haben daut jeseenen aun die, Jake, wie haben daut jeseenen aun die, Fernando, daut du best hanjejäft best to Gott sien Well un daut du soo läfst, aus Gott well haft fa die, fa diene Famielje. Un wie sent sea mootich äwa daut. Un daut es wuarom wie junt hia vondoag opp dän Roop, waut Gott haft fa junt, bloos junt wellen bestädjen, junt aunsaten, junt rutschekjen, soo to sajen, en Gott siene Oabeit nämen. En de Businesswelt, en de Jeschaftwelt, doa brukt et veschiedne Menschen met besondre Gowen, om een Jeschaft, daut et kaun sea erfolgreich wieda dreien. Un en de School, doa brukt et Lierasch, waut jelieet sent, om de Studenten to lieren. En de Rejierunk, doa brukt et beaumte Menschen, om daut dee kjennen daut Goode seenen fa de Menschen en de gaunze Jäajent ooda daut gaunze Launt. Oba en de Kjoakj es daut noch gaunz aundasch, daut es de Niveau gaunz hecha. En de Kjoakj, doa brukt et Mana, waut de gaunz hechste Wieeten haben, waut Gott likjnen doonen. Met äa Charakta, met äare Oprechtichkjeit, met tru sennen un met een goodet Vehältnis haben met Gott. Dit es waut sea Besondret, waut Gott haft fa junt un opp jun Läwen. Un soo waut wie wellen doonen es, wie wellen een bät Säajen opp an bäden un bät Moot toospräakjen. Oba ekj wudd froagen, daut jie wudden oppstonen. Dit es een besondra Dach. Dit passieet nich aule Dach. Un soo de Elders woaren Henj opplajen opp an. Un ekj wudd bloos froagen, daut wan jie junt goot feelen met daut, strakjt june Henj ut no an un dan well wie bäden. Voda em Himmel, wie komen to die un wie danken die fa Jake. Ekj dank die fa dän Roop, waut du hast opp sien Läwen. Un ekj dank die fa Fernando un ekj dank die fa dän Roop, waut du hast opp Fernando sien Läwen. Un daut du an hast jeroopt. Gott, wie weeten, du hast an jeroopt un wie saten an vondoag bloos aun, wie stalen an aun, om en dien Rikj to schaufen. Gott, du sajchst daut, daut Felt, daut woat riep sennen un doa woaren nich jenuach Oabeida sennen. Oba vondoag sent hia twee mea Oabeida, waut sajen: "Ekj sie wellich, om mien Läwen han to jäwen. Om dise Arnt nenntobrinjen, om de Arnt nenntobrinjen, waut du hast." Gott, ekj bäd Weisheit äwa an, wan see halpen de Kjoakj leiden un Leidunk jäwen en veschiedne Areas, daut du an woascht fellen met Weisheit. Ekj bäd, daut du an woascht bloos een Velangen haben, die to sieekjen, en dien Wuat to sennen un to leiden derch dän Heiljen Jeist. Dankscheen, Gott, fa an. Ekj bäd uk fa Irma. Ekj bäd uk fa Agatha, daut see woat bie dän Maun stonen, unjastetten. Ekj bäd fa äare Famieljes, äare Kjinja. Wan de Kjinja daut veleicht maunchmol nich aula woaren vestonen kjennen, daut Dad opp een Meeting es ooda enne Kjoakj schaufen deit. Ekj bäd bloos, daut doa woat Eenichkjeit sennen, daut de Kjinja daut woat scheen gonen un de gaunze Famielje an woat unjastetten. Un ekj bäd bloos noch eemol Beschitzunk äwa an un Jesuntheit äwa an, daut see woaren secha bliewen, äare Famieljes woaren secha bliewen un daut du an woascht leiden, daut see kjennen de Kjoakj leiden. Dankscheen, Gott, fa an. Wie lowen die un wie danken die fa waut du deist derch an. En Jesus sien Nomen bäd wie. Amen. Amen. Welcome. Welcome as an elder. Thank you. Jie kjennen junt dolsaten. Dit haft bloos sea scheen jegonen. Ekj kjikj wieda wajch, met dise Elders, met disen Team toop schaufen. Ekj see Dinja, waut doa kjennen passieren en Lebenswasser, en dise Jäajent, met disen Team, een stoakjet Team, daut wie kjennen wieda wajch gonen. Un ekj bedank mie to junt fa june Unjastettunk, waut jie jejäft haben. Some von junt haben jeschräwen, some von junt haben jesajcht, dit es waut ekj well, ekj daut unjastetten, dit es waut wie doonen. Un soo, dankscheen fa waut jie jedonen haben un fa june Unjastettunk un daut wie kjennen wieda wajch gonen met dit. Wie woaren aunfangen met de Bootschoft. Un wie sent en eene Rieej von Bootschoften. Dee nan ekj Sie ekj jesäajent, un daut haundelt sikj om Jelt. Un wie woaren bloos wieda gonen, wie sent en de Medd von dise Bootschoft. Soo, wan jie hia nich sent väajen Sindach jewast, kjenn jie trigj gonen no de latste Bootschoft horchen. Un wan jie hia nie sent, ooda wan jie ons kjikjen online, ekj hop, daut jie kjennen uk waut lieren von dise Bootschoften hia. Soo, wie wellen vondoag räden von Jelt wada. Un wie wellen vondoag räden von jäwen. Un oba de Bootschoft, dee nan ekj vondoag, es dit: biblische Woarheit von daut Ieeschte. Soo, de biblische Woarheit von daut Ieeschte. Un soo hoolt daut em Denkj, ekj säd väajen Sindach, daut ekj un Christy, wie haben dit Buak jeläst, The Blessed Life, un dit haft ons een Deel jeholpen, om onse Finances trajchtstalen, un wua wie haben jelieet, doa sent Prinzipien bie, doa sent Woarheiten bie, woo wie kjennen bäta met ons Jelt omgonen. Un soo vondoag woa wie räden von jäwen. Von jäwen, von Jelt jäwen un Dinja jäwen. Soo, sie aul schaftich, daut jie sent no de Kjoakj jekomen? Okay, soo een poa Stekj sent schaftich fa daut, oba ekj jleew, lota woa jie noch schaftja sennen fa daut. Soo, wie weeten daut aula, daut jäwen es een goodet Dinkj. Un wie weeten uk, daut daut een jratra Säajen, wan wie jäwen doonen, es wan wie nämen doonen. Oba de Froag es noch maunchmol, wua fang ekj aun? Waut von Poat saul ekj jäwen? Ooda wua saul ekj aunfangen to jäwen? Nich bloos wua, oba von daut Jelt, waut ekj hab, waut von Poat saul ekj jäwen? Un daut es, wua wie vondoag wellen een bät no kjikjen. De biblische Woarheit von daut Ieeschte. Gott, dee säd to Moses, daut hee sull de Ieeschtjebuarne Vee, waut hee haud, een Kaulf ooda een Schop ooda soone Dinja, waut daut wia, hee sull daut no Gott jäwen, ooda daut Ieeschte von siene Arnt, de Ieeschte von de Frucht, ooda soone Sort, soone Dinja. Un ekj docht, dise Wäakj een bät äwa, daut Ieeschte es emma sea väl wieet. Daut es sea special. Ooda daut hoolen wie em Denkj, wan wie daut Ieeschte, waut wie beläwen em Läwen, right? Mie denkjt daut, daut ieeschte Mol es, wie ekj un Christy äwa em Wota fluagen no Europa. Daut wia een sea besondret Dinkj. Ekj wia noch niemols ea en Europa jewast un en een aundret Launt jewast. Veleicht, weet nich, waut daut fa junt es, oba fa ons, daut ieeschte Baby, daut denkjt mie noch sea kloa, woo daut wia, aus wie ons ieeschtet Baby hauden. Ooda wäm von junt denkjt daut daut ieeschte Oabeit, waut jie hauden, wua jie betolt kjrieen? Jie kjrieen eefach Jelt enne Haunt, jun ieeschte paying job. Mie denkjt daut noch, wua miene Oabeit wia. Mie denkjt daut noch, de ieeschte Koa, waut wie ons koften, 500 Dolla fa een 22 Model, wia een Cavalier, okay? So, dee Dinja, dee hoolen wie em Denkj. Un wie woaren vondoag een bät kjikjen no jäwen. Un wie woaren some Dinja kjikjen em Oole Tastament. Un oba wan wie räden von jäwen, un besonda wan wie räden von 10 Prozent, some Menschen sajen maunchmol, okay, daut es en daut Oole Tastament. Es daut noch emma jelich vondoag, ooda es daut fa ons, wan daut haft jesajcht en daut Tastament, ooda en daut Oole Tastament, wan et rät von 10 Prozent? Ekj saj emma, es dit. En daut Oole Tastament, doa wieren Woarheiten bennen, doa wieren Prinzipien bennen, waut Gott jeef. Un jäwen wia eent von de Dinja. Oba hee säd en daut Oole Tastament, du saust nich doot moaken, du saust nich stälen, du saust nich dän Näakjsten siene Fru nämen. Un wie wudden aula sajen, daut sent goode Woarheiten. Daut sent goode Prinzipien, waut vondoag noch emma jelich sent un waut doa schaufen em Läwen. Un krakjt soo es daut uk met daut Jäwen uk. Soo, wan wie denkjen aun jäwen, hab jie mol äwa jedocht, wuarom haft Gott daut enjefieet? Wuarom haft Gott jäwen jemoakt? Wan Gott haft aules jemoakt, ekj hab daut jedocht, ekj hab noch mol soo jedocht, wuarom doo wie jäwen? Wuarom mott wie jäwen? Wuarom haft Gott daut enjefieet? Ekj hab noch mol some Menschen jefroacht, wuarom jleefst du, daut Gott haft daut enjefieet toom jäwen? Un some, dee sajen, well, daut es toom de Kjoakj unjastetten, toom Gott sien Rikj, daut daut wieda jeit un daut Gott siene Oabeit kaun wieda gonen. Really? Werkjlich? Denkj doa mol een bät äwa. Fält Gott daut aun dien Jelt? Fält Gott daut, daut du woascht Jelt jäwen, daut hee kaun de Gaussen betrakjen met Golt em Himmel? Fält am daut, daut du woascht am Jelt jäwen, daut hee kaun mea Vee kjeepen, wan daut sajcht, daut hee ieejent de 1000 Eewasch met daut Vee doa bowen? Es opp eemol de Lichtbill em Himmel sea huach, daut am fält, toom halpen dän Lichtsadel betolen? Nu, Gott, dee fält et nich aun dien Jelt, oba hee haft daut nich enjefieet fa am, oba daut Jäwen haft hee enjefieet fa die un fa mie, fa ons. Daut wie woaren em Gloowen kjennen jäwen. Un soo Gott haft daut jemoakt fa ons. Ekj woa dise poa Varsch hia dit soo läsen en 2. Mose, un dan woa wie een bät wieda gonen en dise Dinja. Soo, wie bloos aun dit denkjen von daut Prinzip von daut Ieeschte. Dit es en daut Oole Tastament. Dan sell jie däm Harn jieda Ieeschtjebuarnet äwajäwen. Jieda ieeschtet männlichet Tia mank jun Vee sell jie oppopfren, daut jehieet däm Harn. Un soo haft doa nich sea väl Dinja doatweschen, daut Ieeschte, daut jehieet däm Harn. Oba jieda Ieeschtjebuarnet von Esel saul frie jemoakt woaren met een Opfa von een Laum. Wan daut nich soo woat, dan sell jie dän kjlienen Esel daut Jenekj bräakjen. Soo, moakj junt daut, wan wie nich daut Ieeschte no Gott jäwen, soo aus hee hia sajcht, daut wie sellen, wie wudden vondoag veleicht kjennen sajen, daut jeit anyway ut de Account rut. Wie velieren daut anyway, ooda daut veschwinjt, ooda daut haft nich väl aunjehoolen met daut, daut jeit ut onse Account rut. Jieda Ieeschtjebuarnet Junkje mank junt sell jie frie moaken met een Opfa von een Laum. Soo, hee rät hia, es dit soo von twee Dinja. Hee rät hia von, ooda von twee Tieren. Hee rät hia von een Esel un von een Laum. Un hee sajcht, daut daut Ieeschtjebuarne, daut saul jeopfat ooda frie jemoakt. Okay, soo, woo wisten de Menschen dan nu, wan saul ekj opfren un wan saul ekj frie moaken en daut Oole Tastament? Un dise twee Tieren, waut hee doa oppnant, daut es de Esel un daut Laum. De Esel, daut meent daut onreine Tia. Un daut Laum, een kjlienet Schop, daut es daut reine Tia. Un wan du een ieeschtjebuarna Esel hast, dan sust du dän frie moaken met een Laum. En aundre Wieed, dän redeem, ooda dän frie moaken, aundasch wurscht du daut velieren, sajcht hee. Soo, wan daut onrein es, dan mott daut frie jemoakt met een Opfa, waut rein es. Un Veleicht froag jie, okay, soo waut en de Welt haft daut to doonen met ons vondoag, soo aus wie haundlen doonen vondoag met ons Jelt? Soo, hia es eene Froag. Aus wie jebuaren wieren, ekj un du, wia wie rein jebuaren, ooda wia wie onrein jebuaren? Onrein. Wie wieren onrein jebuaren. Wie wieren aula onrein en onsen jeistlichen Staut ver Gott, ooda soo aus wie ver Gott wieren, wia wie onrein jeistlich. Un soo, wie wieren onrein, wie wieren jebuaren en Sind. Wie wudden bloos kjennen de Elren froagen, waut dee aul Kjinja haben, waut dee aul veleicht aul een bät jratre Kjinja haben. Wie haben de Klaussen Weisheit fa Elren un wie kjennen doa väl Dinja lieren. Oba wie wudden kjennen de Elren froagen, waut dee Kjinja haben, un dan froagen: Mott jie june Kjinja lieren, om waut Schlajchtet to doonen? Ooda mott jie dee lieren, waut Goodet to doonen? De Kjinja sent aula jebuaren met disen natieelich jebuaren, dee wellen schlajchte Dinja doonen. Wie aus Elren, wie sträwen, om de Kjinja Goodet lieren, wan see sent jebuaren en Sind. Un soo, wie sent aula jebuaren en onrein. Un soo de Froag es dan, wia Jesus jebuaren rein ooda onrein, aus hee no de Welt kjeem? Rein. Jesus wia rein jebuaren, aus hee no dise Welt kjeem. Un soo, daut waut doa rein wia, Jesus, dee must sien Läwen hanjäwen, am wort jeopfat, om dee waut doa onrein wia, frie moaken. Ekj hop, jie kjennen daut vestonen, wan ekj un Christy hauden daut aunjewant en ons Läwen. Un wie haben jesajcht, met ons Jelt, wie jleewen, daut schauft noch emma krakjt soo daut. Dit Prinzip, dise Woarheit, waut hee doa haft, wan wie en Jelt aunkjrieen, dan, wan wie daut ieeschte Poat no Gott jäwen, dan moakt hee daut äwaje aula frie, daut daut frie kaun sennen, daut doa nich een waut Schlajchtet opp daut Jelt es, daut et wieda rieekjt. Wie sent daut enjeworden, wie haben noch mol jesajcht, ooda ekj hab äa jefroacht, hab aul aules betolt, aule Phone Bills, aule Dinja betolt. Na, wuarom es doa noch, wuarom es daut Jelt hia noch en de Cuenta bennen? Daut Jelt, daut feelt sikj bloos, daut rieekjt wieda, wan Jesus sajcht, daut hee woat daut frie moaken. Soo, ekj jleew, daut dit Prinzip, dit schauft vondoag dän Dach noch. Daut schauft even met de 10 Prozent jäwen, ooda waut emma Prozent jie junt entscheiden, jun Läwen to jäwen. Oba daut schauft vondoag dän Dach noch emma soo, wan wie daut ieeschte Poat no Gott jäwen, daut äwaje Poat moakt hee frie. Waut doa väl mol dropp aunkjemt, un bie ons es et uk, wie sent uk schuldich aun daut, oba wan wie daut Jelt nenkjrieen, dan doo wie ieescht aul onse Schuldzadels betolen, un dan rieekjt et nich gaunz too, un dan toolatst dan hab wie veleicht een kjlien bät waut äwajehoolen, un dan saj wie, dit Äwabliefsel, dit woa ekj noch no Gott jäwen. Un daut es nich, waut Gott sajcht hia. Hee sajcht daut, jeff mie daut ieeschte Poat, jeff mie daut baste Poat. Hee well daut baste Poat haben. Soo, Gott, dee sajcht hia, es dit soo nich to Moses, wan du Schop hast, wan du een Ranger best, dan lua nich bie dien Schop ieescht 10 kjliene Lama haft, ooda een Laum haft, waut du 10 kjliene Schop hast, un dan daut 10., daut kaust du mie dan jäwen, wan daut 10. sunt es, waut aul nich sea jlikjst, un daut es, waut emma rutkjript un em Goaden aunrant, de Schaubel oppfrat, daut kaust du dan noch vekjeepen, jeff daut no de Kjoakj. No, hee sajcht, jeff mie daut ieeschte Laum. Un wuarom daut wichtich es, es, dan doo wie daut em Gloowen, un wie komen em Gloowen ver Gott, wie sajen, ekj jäw die daut ieeschte Poat, ver ekj weet, daut ekj irjentwua mea hab. Ekj weet noch nich, aus daut Schop noch waut mea kjliene haft. Oba daut wia krakjt Gott sien Point. Jeff mie daut ieeschte Poat, un dan daut äwaje woat sennen, woat frie jemoakt sennen. Un mie denkjt daut noch aus ekj oppwoss, ekj woss opp eene Farm opp, un ekj weet, daut wie hauden waut Kjalwa, waut doa emma wullen rutkomen. Wäa kjant ons daut? Doch, daut es de Wäakj een bät äwa. Un mie denkjt daut noch, waut truarich Mom wia, daut de Kjalwa wada wia en äa schmocka Goaden aunjekomen. Un mie denkjt daut noch von een Dach, wua Dad daut Kaulf vekoft. Ekj weet nich, waut hee haft met daut Jelt jedonen, oba hee vekoft waut Kjalwa, wan hee hupst emma rut. Oba daut es nich, waut Gott hia von rät, wan de Kjalwa em Goaden aunhupst un vekjeept dee, dan daut noch jäwen. Hee sajcht, jeff mie daut ieeschte. Gott, dee jeef Jesus daut ieeschte. Un hee jeef Jesus, de Bibel sajcht en Reema, aus wie noch Sinda wieren, aus wie noch nuscht wullen von am weeten. Dan jeef hee Jesus un opfad am aul em Gloowen. Daut Wuat, waut daut sajcht, en Hopninj, daut meent em Gloowen. Un hee hopt, daut wie wudden trigj no am komen, ooda wie wudden no am komen. Soo, hee jeef Jesus ieescht. Hee luad nich, bat wie ieescht aula ons Läwen schmock hauden un trajcht wieren, un dan daut Jesus kjeem. Soo, Jesus, Gott, dee schekjt Jesus daut ieeschte. Un fa mie un Christy, soo aus ekj aul säd, ons es et wichtich, daut wie een Prozent, de 10 Prozent no de Kjoakj jäwen, un dan, wan wie noch kjennen, bowen äwa mea jäwen. Un soo, ekj froag junt nich no waut to doonen, waut wie nich selfst doonen, wua ekj feel, wua Gott een grooten Säajen haft opp ons Läwen. Un veleicht sent hia some von junt, dee sajen, okay, soo daut hieet sikj hia soo, dis Prädja, dee well mien Jelt. Jie kjennen daut entscheiden, waut emma jie wellen. Un oba ekj jleew, daut Gott es hinjaraun no jun Hoat, nich hinjaraun no jun Jelt, un hee well junt werkjlich säajnen. Hia es daut soo, jeit daut wieda un sajcht: Jieda ieeschtet männlichet Tia mank jun Vee sell jie oppopfren, daut jehieet däm Harn. Un dan jeit hee wieda: Wan dien Kjint noch eemol froagen woat: Waut bediet dit? Dan saj to am: Met eene jewaultje Haunt brocht de Har ons ut Ägipten rut, wua wie Sklowen wieren. Un ekj weet nich, aus jie Ranger sent ooda waut fa eene Farmerie haben, oba vondoag dän Dach, wan wie een bät kjikjen, waut meent dit en onse vondoagsche Welt? Daut wudd een bät soo sennen, soo aus wan jun Sän wudd no Hus komen, veleicht ut de School ooda ut de Bibelschool ooda wua emma, un hee kjemt no Hus un hee haft nu een Stekj met die toop jeschauft, un du sajchst nu to dien Sän: Ekj wudd nu mol jleichen, daut du wurscht de Farmerie äwaraun, daut du wurscht de Ranch rannen, un du kaust de cuentas aula rannen, soo ekj well die daut loten, ekj well een bät aun de Hinjakaunt sennen, oba du kaust de cuentas rannen. Un dan opp eemol dan kjemt dis een Jung, kjemt dis Jung no sienen Voda un sajcht: Dad, ekj hab de cuentas hia een bät derchjekjikjt un ekj weet nich jeneiw, aus du krakjt weetst, waut doa aunjeit, oba daut latste Joa hast du 72 Kjalwa dootjemoakt. Soo, waut jeit hia krakjt aun? Ekj docht, daut wie wieren en daut Ranger-Business, wie wullen ranchen, wie wullen eene jratre Häad haben. Wuarom hast du 72 Kjalwa dootjemoakt, ooda waut emma daut es? Un dan sajcht et, wan dien Sän woat froagen: Wuarom deist du, dan kaust du am sajen: Ekj wia nich emma soo aus ekj nu sie. Wie wieren mol Sklowen. Wie wieren en Sind, un Gott haft ons doa rutjerat, un daut es, wuarom wie jäwen doonen. Mie foll daut bie dise Wäakj, daut Dad, mien Dad, dee haud en äare Schlopstow opp een Dresser, doa haud hee een kjlienen Korf, een Korf, un doa haud hee daut Jelt bie, waut hee no de Kjoakj jeef, un dan doa bie noch een Korf, un doa kunn wie mea mol waut Jelt gonen holen. Un ekj weet, Dad, dee schekjt mie noch mol, un dan säd hee: Go un hol waut Jelt doa, un dan jeef Mom daut, see well en Stua foaren, noch see waut aules, oba wie kunnen eenwäa waut Jelt rutnämen. Un dan eemol dan fruach ekj am: Dad, wuarom näm wie nich von disen aundren Korf? Dit es een Deel Jelt bie. Wuarom näm wie nich von dit? Un dan säd Dad: Dit un dis Korf, daut es waut ekj aum Sindach no de Kjoakj jäw. Ekj säd: Dad, soo, wuarom jäw wie aul dit Jelt no de Kjoakj? Soo, ekj docht, daut wie wullen wiedakomen aun onse Farmerie. Wuarom jäw wie dit no de Kjoakj? Un dan säd Dad to mie: Ekj läw nich emma soo aus ekj nu doo. Ekj wia nich emma soo aus ekj nu wia. Ekj wia mol een Sklow to Sind. Jesus haft mie jerat, un daut es, wuarom wie disen Korf hia apoat haben. Daut es, wuarom ekj jäwen doo. Un soo, jie kjennen daut doonen. Een Dach woat jun Sän veleicht froagen: Wuarom deist du soo väl jäwen? Un dan kjenn jie am sajen, wuarom. En Spricha sajcht et: Ea däm Harn met waut du hast un opfa am daut ieeschte Poat von aul diene Ennom. Daut es uk noch kloa, daut es en Spricha. Un wäa Spricha jeschräwen haft, daut es de rikjsta Mensch, waut jemols jeläft haft. Wudd daut opp eemol kjennen sennen, daut daut wichtich es, daut wie daut ieeschte Poat wudden jäwen von aul onse Ennom? Ekj jleew jo, because hee sajcht, dan woaren diene Spikjasch voll woaren un diene Wienkrucken woaren äwaraun. Dit wudd ekj jleichen. Wudd jie dit nich uk jleichen, wan de Spikjasch mol voll wieren un de Krucken voll woaren? Un hee sajcht, jäw daut ieeschte Poat no am. Daut sent Gott siene Prinzipien. Daut es nich, waut ekj saj. Daut baste Poat, dit es wada en 2. Mose, daut baste Poat von daut, waut jie daut ieeschte arnten kjennen, sell jie no däm Harn sien Hus brinjen. Some Menschen sajen, well, ekj kaun doa jäwen, wua emma ekj well, ekj kaun doa met jäwen, hia met jäwen, un jie kjennen uk, oba dit es, waut Gott sajcht. Hee sajcht, daut ieeschte Poat von waut jie arnten kjennen, brinjt daut no Gott sien Hus. Un daut sajcht wada daut ieeschte Poat. Nu, ekj weet daut, daut Gott, dee es nich relijees äwa dit, un wan du opp eemol hast aul waut doa han jefieet ooda hia han, daut es eejentlich, daut Gott fuaz die woat met een 2 bie 4 äwahoolen. Oba Gott, dee kjikjt no dien Hoat. Gott kjikjt no dien Hoat un sajcht, woascht du daut ieeschte Poat jäwen von dit Joa, ooda disen Moonat, ooda wua emma daut es. Un noch mol waut haft mie eena jefroacht, soo, waut es daut ieeschte Poat? Un ekj säd to am, daut ieeschte, waut ut diene Cuenta rutjeit. Daut es daut ieeschte Poat. Ooda wan du daut en diene Haunt hast, daut ieeschte, waut du rutjefst, daut es daut ieeschte Poat. Un Gott, dee es jnädich, un Gott, dee lieet ons derch dit. Ekj weet daut mien Dad, dee vetald mie mol eene Jeschicht, daut Grandpa, mien Grootpapa, dee haud Launt utjerent. Un nu haud hee daut no disen eenen Frint jerent. Un aus dee de Arnt haud nenjebrocht, dan kjemt de Frint no Grootpapa un sajcht, ekj deed ieescht aul miene Dinja aula betolen, waut ekj wull. Un doa wia bloos nich jenuach jewossen. Un nu es doa aul kjeene Rent jewossen, nu kaun ekj die kjeene Rent nich jäwen dit Joa. Un Un dan säd Dad, Groospapa haud jesajcht, okay, well, dan woa ekj die noch een Joa loten. Dan doo noch een Joa mea akren, dan doo mol seenen, aus du mie dan kaust de Rent aufjäwen. Un ekj docht dan bie, oba daut es met soo, Gott uk schauft met ons. Hee woat nich fuaz ons strofen, veleicht nich met daut, oba hee jeft ons noch eene Chance un säd, dan doo noch eemol. Un ekj weet nich, woo du die wurscht feelen, oba wan de Renta wudd komen un säd, ekj kaun die kjeene Rent jäwen, daut es kjeene Rent jewossen. Un du wurscht sajen, oba ekj sach doa een schmocka Howastapp. Jo, oba daut wia nich fa die, soo daut wia fa waut ekj wull brucken. Es daut opp eemol soo, aus Gott uk wudd kjennen denkjen, wan wie ieescht aul onse Dinja doonen, dan sajen, oh, to latst es bloos nich gaunz utjerieekjt, wan wie wellen ieescht onse Dinja beschekjen, un dan wellen wie seenen, aus wie noch wudden kjennen jäwen. Daut es eene Woarheit bennen von daut ieeschte Poat jäwen, waut Gott ons, waut Gott noch froacht, ooda waut siene Prinzipien sent. Ekj jleew, daut dit Prinzip, dee schauft vondoag dän Dach noch emma. Un some, dee wudden veleicht sajen, well, dit es sea kompliziert. Dit es met sea kompliziert met miene Farmarie. En miene Farmarie, ekj kjrie hia nenn, ekj kjrie doa nenn, un bät von hia, un some lota, un some dan. Un oba Gott, dee kjikjt no dien Hoat un sajcht, woo wichtich es die daut, daut du waut to Sied satst? Ekj jleew, wie Farma, un ekj sie uk een Farma jewast un hab noch een bät Launt. Un wie weeten, woo väl Acka wie haben. Un wie kjennen aul een bät seenen, woo de Korn sitt, ooda woo daut sitt. Wie kjennen ons aul een bät äwatalen, daut kunn soo väl jäwen. Ekj jleew, Farma, ooda Businessmana, ooda waut emma, dee kjennen sikj daut aul maunchmol äwatalen, ver dit Joa derch es. Kjennen see aul sajen, dit es waut wie jeakat haben. Dit Joa haben wie 1000 Acka jeakat, fa veschiedne Dinja. Un wan et wudd goot doonen, dan wudd et kjennen dit doonen. Un wan wie aunfangen to arnten, wudd daut opp eemol schaufen, daut wie wudden daut ieeschte Poat no Gott jäwen un sajen, daut äwaje Poat wudd ekj jlikj, wan du daut wurscht frie moaken, daut et bloos noch mea wudd jäwen, aus waut ekj oppjeräakjent hab, no Gott sien Wajch no. Ekj weet daut wie haben aula eene Ennom, soo aus en Business. Daut es veleicht uk een bät kompliziert, wan daut Jeschaft, waut du hast, daut es veleicht met Socios toop, veleicht met Jan toop. Un daut mott junt utfiguren aus Socios, aus jie wellen von daut Jeschaft jäwen, ooda june Launt, ooda waut emma jie opp june Nomen, opp aundre Nomes ran haben. Oba een Dinkj, daut weet ekj. Un daut es, wie brucken aula Jelt. Wie haben aula Jelt en onse Haunt. Wie haben aula disen Weekend waut Jelt en onse Haunt jehaut. Wie haben Jast jefelt. Wie sent hia no de Kjoakj jekomen. Wie brucken aula Jelt toom läwen. Ekj jleew, de groote Froag, dee es hia, wäm dank wie daut ieeschte met daut Jelt, waut doa nenn kjemt? Wäm dankst du daut ieeschte met daut Jelt, waut doa nenn kjemt? Dankst du de Bank ooda dän Schuddelzadel, ooda dankst du Gott met daut Jelt, waut doa nenn kjemt? Een Dinkj, waut Gott hia es, daut soo sajcht, es, de Bank, dee haft nich de Krauft, om daut äwaje Poat frie moaken. Oba Gott, dee haft. Gott, dee haft de Krauft, om daut Jelt frie moaken, daut äwaje Poat. Un soo, daut es bloos een Dinkj, wua wie kjennen aun lieren. Nu, eene aundre Jeschicht, daut es von Kain un Abel, uk von daut ieeschte Poat. Un dee Jeschicht, dee weet wie aula. Un ekj hab mie jefroacht, aus een Schooljung, wan de Liera daut vetalen, sent Kain un Abel, un dee brinjen beide een Opfa. Un mie hieet sikj daut beides fein, soo wuarom neem Gott eent nich aun, daut aundre deed hee? Like, daut wia beides fein. Wuarom wudd hee nich daut aunnämen? Un soo, daut wia eent wia een Farma un eent wia een Rancher. Kain, daut sajcht, daut hee brocht waut vom Launt. Soo, daut sajcht nich, daut hee daut ieeschte Poat brocht. Hee brocht bloos äwa de jewesse Tiet von de Tiet, brocht hee waut von sien Launt. Daut es waut et sajcht. Läs junt daut no. Un aun Abel, daut sajcht, daut hee brocht daut baste Poat von daut, ekj meen, daut baste Stekj Vee, ooda waut emma hee haud, veleicht haud hee Schop, ooda waut emma hee haud. Oba hee brocht daut baste Stekj Ieeschtjebuarnet. Soo daut Ieeschtjebuarnet un daut baste brocht hee. Un Gott säd, mie jefelt die, dien Läwen, un ekj näm daut Opfa aun. Hee neem daut aun, because hee deed daut daut ieeschte. Kunn et dan opp eemol sennen, daut dise Woarheit, dise Prinzip von daut ieeschte, daut daut noch emma schauft? Kunn et sennen, daut opp eemol, wan ekj wudd Gott daut ieeschte haben en mien Läwen, daut mien Läwen wudd bäta dreien? Kunn et sennen, daut ieeschte Poat von mien Läwen, ooda daut Prinzip von daut ieeschte, ooda de biblische Woarheit von daut ieeschte, wudd daut kjennen sennen, daut et wudd schaufen, wan ekj wudd daut ieeschte zemorjes mie Tiet nämen fa am un enne Städ aun Facebook sennen, ooda aun veschiedne Dinja? Wie sent hia vondoag zemorjes, un dit es de ieeschte Dach enne Wäakj, un wie ieren am vondoag, daut wie hia dit sent. Un froag die daut bloos selfst. Sie ekj jesäajent, wan et kjemt met daut ieeschte Poat von miene Ennom? Un du sajchst veleicht hia, okay, soo, daut hieet sikj aules sea goot. Soo, wua saul ekj aunfangen? Wua kaust du aunfangen? Toom daut ekj kaun mea jäwen un toom dise Dinja aun trajcht to stalen. Ekj kaun junt bloos sajen, un haustich een kjlien bät waut haft jeschauft fa mie un Christy. Wan wie deeden fa eene lange Tiet uk nich jäwen. Wie wonden enne States un wie wieren sea enne Kjoakj nich bennen. Wie fuaren to Kjoakj, oba wie wieren nich enne tusje Kjoakj bennen. Un de Ennom, waut doa nenn kjeem, grootet Poat, daut jinkj bloos toom Läwen. Un wie deeden nich jäwen. Un soo, Gott, dee must ons lieren äwa de Tiet, woo wie läwen sullen met ons Jelt. Oba een Dinkj, waut ons sea halpt, daut wie fangen aun Dinja opptoschriewen. Soo, wua blift ons Jelt aula? Like, woo, de Welt es daut aul wada daut Jelt, wua blift ons Jelt? Un soo, waut wie deeden, es, wie fangen ons de Dinja opptoschriewen, see deed oppschriewen, un meist fuaz dan haud wie eene App aun ons Phone, doa sent veschiedne Dinja, waut du kaust doonen, om to seenen, wua dien Jelt han jeit. Dan, wan eemol sitst, wua dien Jelt han jeit, dan kaust du aunfangen, Dinja trajcht to stalen. Dan kaust veleicht Dinja aunfangen auntostalen, bät Adjustments moaken, some Jelt weinja doa brucken, ooda weinja hia, ooda mea hia. Un dan opp eemol dan kjenn wie aunfangen to jäwen. Oba ekj kunn bloos seenen, wie haben soo väl Dinja to betolen, wie kjennen nich jäwen. Wan wie jäwen, dan woa wie hia nich mol uträakjnen. Oba Gott, dee wees mie, wan du nich woascht eemol mol aunfangen to jäwen, dan woascht kjeenmol bat doa komen. Un soo, wie fangen eemol aun to jäwen. Un dan feelt sikj daut soo aun, fangt daut aun leichta to dreien. Nich fuaz dän Dach, oba dan fangt daut aun leichta to dreien financially. Un wie kjennen daut en ons Läwen seenen. Ekj wudd daut jleichen fa junt, daut jie wudden bloos enja disen seenen. Un daut jie weeten, wua jun Jelt blift un wua daut han jeit. Un some, dee sajen: "No, ekj bruk kjeen App, ekj bruk mie nuscht nich oppschriewen. Ekj kaun mie daut aula bloos utprinten. Ekj kaun bloos miene American Express Estado de Cuenta, kaun ekj mie bloos rut printen. Un dan doo ekj, wan ekj well, ekj kaun daut aula noseenen. Wan ekj irjent well, ekj kaun daut doa noseenen." Un dit es waut ekj saj. Weeten, daut du weeten kaust, es nich daut Weeten. Bloos daut du daut weeten kaust, daut es noch nich daut Weeten. No, ekj kaun bloos no de Bank foaren, dan kjennen see mie een Estado de Cuenta jäwen, dan wudd ekj weeten, wua wie sent. Ekj räd een Stekj trigj met een Maun, nich von de Kjoakj hia, oba von dise Jäajent, hee es 61 Joa oolt. Un ekj fruach am, woo daut steit met de Farmarie un siene Räakjnunk. Un Tronen rolden äwa siene Back. Un hee säd: "Ekj weet nich, wua ekj sie. Ekj jleew, ekj hab noch soo väl to kjrieen. Ekj weet nich, ekj jleew, wie sent veleicht soo väl schuldich. Ekj weet nich, waut daut mien Nomen es. Ekj weet nich, aus daut." Hee wist nich, wua hee wia. Un mie jaumad daut äwa am, daut hee nich bäta wist, wua hee wia. Oba een aundra, dee wudd sajen: "No, ekj bruk bloos mie een bät Tiet nämen, dan wudd ekj die kjennen sajen, wua ekj sie financially." Bloos daut du daut weeten kaust, daut meent noch nich, daut du daut weetst. Un soo sieekj die een Wajch, daut du daut weeten kaust, wua du steist met diene finances. Soo, de Froag hia es dit soo aus, wan ekj Jesus gaunz vetru met miene gaunze Eewichkjeit. Soo, wan ekj opp eemol nich mea hia sie, ekj vetru Jesus met de Eewichkjeit, daut ekj woa bie am sennen. Un wie wudden sajen: "Jo, ekj vetru Jesus", right? Wie wudden sajen: "Jo, ekj vetru Jesus met de Eewichkjeit." Wuarom wudd ekj am nich vetruen met daut ieeschte Poat no Gott jäwen, no Jesus jäwen? Un wuarom wudd ekj am nich vetruen met miene finances? Johanes, ekj jleew, daut hee een elra Maun wia, un aus Jesus oppjestonen wia, nom Kjriez, aus hee Johanes 3:16 schreef, hee jleewd. Jo, hee jleewd aun Gott un hee säd daut Gott, dee leewd de Menschen soo sea, hee leewd de Welt soo sea, daut hee sienen Sän jeef. Oba hee wia aul aun de aundre Sied. Un ekj wunda een bät, wan wie woaren em Himmel sennen, aun de aundre Sied, dan woa wie trigjkjikjen no onse finances un sajen: "Haud wie sult Gott vetruen, wie wudden ha sult aula Gott vetruen met onse finances." Un soo, wan wie am vetruen met de Eewichkjeit, woa wie am uk vetruen met ons Jelt un de Dinja, waut wie doonen met ons Jelt. Wie loden Jesus en en ons Läwen un wie komen väa fa Jebäd un wie loten aundre Menschen fa ons bäden, wie jleewen aun Jebäd, wie brinjen de Dinja aula ver Gott. Veleicht onse Kjinja, onse Jesuntheit, de Krankheit, onse Kjinja, onse Sechaheit, dän Himmel, un fa de Dinja komen wie ver Gott. Un ekj well junt bloos Moot moaken, daut daut selwje Dinkj uk met daut Jelt uk. Komt bloos ver Gott un sajcht: "Dit es, ekj sto met mien Jelt, halp mie met dit, daut ekj kaun wausen en dit, daut ekj kaun en dien Säajen läwen, daut ekj kaun sajen, wan ekj mie selfst froag, sie ekj jesäajent? Daut ekj kaun sajen, jo." Wan ekj een Maun see, waut de Tronen äwa de Backen rollt, un ekj jleew, wan ekj am dan haud jefroacht: "Best du jesäajent?" Ekj jleew, met hee wudd hee sajen: "Nich werkjlich." Un soo Gott well ha, daut wie sellen jesäajent sennen. Gott well ha, wie sellen jesäajent sennen, wan et kjemt bie onse finances. Un soo woa wie Gott bloos vetruen met daut, woa wie lieren en dit. Un woa wie doaräwa denkjen, kunn et opp eemol sennen, daut de biblische Woarheit von daut ieeschte no Gott jäwen, daut daut vondoag dän Dach noch emma fa ons es. Un ekj well junt sajen, daut daut schauft. Daut schauft, wan wie daut en onsen Hoat ha, dit es onse Arnt, un dit sent de Dinja, waut wie ankjrieen woaren, ooda dit es mien Loon, dit es mien Loon von de Wäakj, ooda dit es waut ekj kaun rutnämen von daut Jeschaft, daut ekj mie daut bloos to Kopp näm un saj: "Gott, mie es daut wichtich en mien Hoat," un hee kaun ons Hoat seenen. Un daut, soo aus ekj ieescht säd, daut meent nich, wan opp eemol hast doa een poor Goa jemoakt, ooda hia een poor Goa jemoakt hast. Ekj meen, Christy haft uk noch mol fa bie ons Super Groceries kjeepen, wie haben noch nich ons Poat bie de Kjoakj jejäft. Daut meent nich, daut wie nu, daut daut aula oajch es. Oba en ons Hoat weet wie, dise Wäakj ooda dise Moonat well wie soo väl jäwen. Un daut äwaje, daut es dan frie jemoakt. Un soo nemm die daut bloos en dien Hoat väa un saj: "Dit es waut wie wellen doonen." Räd doavon. Un ekj well junt bloos Moot toospräakjen aus een poa Lied, lot et nich tweschen junt Trubbel jäwen, wan dit Jelt, daut es een Dinkj, waut kaun ons maunchmol een bät rubblen, un tweschen een poa Lied, wan wie haben maunchmol een bät veschiedne Jedanken doaräwa. Un ekj well bloos een Säajen spräakjen äwa junt Elren, aus een poa Lied, daut nich woat rubblen tweschen junt, wan jie aunfangen met finances to räden. Wan ekj jleew, some von junt sent von dee, wua jie sajen: "Ekj saul een Staup verwoats moaken, toom daut ekj kaun sajen, ekj läw een jesäajendet Läwen, wan et kjemt bie miene finances." Un soo ekj well junt bloos Moot toospräakjen. Nu, ekj froo, daut jie woaren oppstonen. Wie wellen toomoaken met een Jebäd. Un de Prayer Team, dee woat hia väa sennen, dee sent hia väa. See sent reed fa junt to bäden. Waut emma doa aunjeit en jun Läwen, veleicht es dit krakjt von de Dinja, waut wie vondoag jerät haben, veleicht schwoare Dinja financially, veleicht es et eene Krankheit, somebody krank en jun Hus, veleicht es et gaunz waut aundret, veleicht es et een Relationship, waut emma daut es, lot bloos, daut dit Team kaun fa junt bäden, daut see met junt gonen un daut bloos junt unjastetten en daut. Un dan opp dän Wajch rut, de niee Elders, dee woaren doa soo buten sennen bie de, doa ver de Coffee Area. Wan jie wellen doa verbie gonen, de Elders bloos hi sajen un säajnen un an Moot toospräakjen, doot daut. Un soo see woaren doa soo buten sennen. Soo ekj well bloos met junt bäden, ver wie gonen. Voda em Himmel, wie danken die fa dien Wuat. Un wie danken die fa de Woarheiten, waut du hast jejäft en dien Wuat, väle Joaren trigj, un daut daut vondoag noch emma jelich es un daut daut vondoag noch emma schauft. Dankscheen, Gott, doafäa. Dankscheen fa dien Wuat un dankscheen fa dien Heilja Jeist. Dankscheen, Heilja Jeist, fa ons Frint sennen, fa met ons gonen, fa besied ons gonen un fa ons halpen en dise Dinja. Even wan et kjemt bie finances, de Dinja, waut dicht aun ons Hoat sent un waut ons wichtich sent, onse Farmarie un ons Jeschaft un onse Oabeit. Un du es daut uk wichtich, wan du best ons Frint. Un ekj froag bloos, Heilja Jeist, daut du woascht met jieda eena sennen, waut hia es un uk dee, waut kjikjen online, daut see woaren bloos een Staup wieda wajch nämen met Sechaheit un daut du an woascht leiden derch daut, wan et kjemt met Dinja endren en äare finances. Gott, ekj dank die fa en jieda eena, waut hia es, waut ons kjikjen deit, un fa waut du deist derch äare Läwes, wua see jäwen doonen, un daut dien Rikj kaun wieda gonen. Ekj froag bloos, daut du an woascht säajnen fa daut. Dankscheen, Gott, fa disen Dach, un dankscheen, daut du met ons jeist. En Jesus sien Nomen. Amen. Jie kjennen gonen, aul daut Baste to junt. Gott sien Säajen met junt. O Har, mien Gott, wan ekj beseenen wunda, woo du de Welt en diene Aulmacht hilst. Ekj see de Stierns, ekj hia daut lude Rumlen, de gaunze Schepfunk rät von diene Krauft. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Un wan ekj denkj, woo Gott sien eensja Sän jeef, schekjt am aum Kjriez, ekj kaun daut nich vestonen, daut hee aum Kjriez gaunz wellich wia to lieden, hee bleef Sind betold. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Wan Jesus kjemt, met daut Trompeeten schaulen, nemt mie no Hus, woo froo mien Hoat woat sennen. Ekj bäj mie doa en Deemoot ver mien Rada un roop dan ut: Mien Gott, woo groot best du. Dan sinjt mien